Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohing cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Arkanor hálot beci hótara, beci bári mukabela soler, beci hótara mukabela soler Arkanor mazé. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army loi, ar de asé zalem Mog bagi ókkol loi eriya. Kiyólla Mog bagi fool ói giyé goi. Ítarar dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol, dhoóñr dhoóñr headquarter ókkol, ítarar elaka ókkol, ítarar eriya ókkol de asé zargói. Marar duara Mog bagi kessú Bangladec farar goi, aró beca beci mori zargói. Toi yíanolla Mog bagi yó fool óiye, beci Mog bagi yó aiccé. Alhamdulillah, añárar báiyain de asé, añárar Rohingyar híro ókkol, juwan ókkol ó, ARSAr juwan ókkol ó de asé, beci hótara mukabela gorér lagatar. Beci zagar mazé soler. Toi kessú báiyain de asé duk faiyé hoddé endilla fúna zar. Te onora beca beci dua goró. Allattú dua goró, mor Rohingya maa boinain ókkol. Toi añárar báiyain de ozirani mehénnot gorér, Rohingya koumor hók de asé incáallah ankorib thaimor mazé Arkanottú zalem Mog bagiré duñraiyóre de asé añárar hók añára nize baze loiyum de yían incáallah beci zoldi ankorib thaimor mazé faiyum de yían de asé dahá zar. Toi fottí uggwá Rohingya báiyain de dua goró. Ar Rohingyar juwan ókkol onoráre hár thaimot hoót así, Bangladecór zominot, Arkanor zominor mazé nizor thaimoré, nizor laiforé behazor gadá zindigi banaiyóre félai nodiyó, borbad nodiyó. Arkanor mazé beca beci zorurot juwan ókkolor. Toi añárar ARSAr báiyaindor fúañti miliyóre de asé juwan ókkol onora miliyóre modot goríba. Modot goríbolla toiyar ói de asé Arkanor zominot zogói. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army uggwá video di félaiye. Fura koumolla de duniyailla. Saiyóre ekbar homse hom 10 baror uore zai, beci hoite beci kúci lage. Hondilla kúci duniyair mazé hoibolla, zaher goríbolla ar nai, endilla kúci lage. Macallah, tabarakallah. Mog bagir de asé eto boro, beci dhoóñr gáñthi eriya base. Toi ibáre de asé mariyóre Mog bagiré rasta rasta gorí, foñte foñte félai félai mari mariyóre de asé Mog bagir de asé headquarter, thana cók hoilé hoó, mariyóre añárar báiyain de loi félaiye. Toi ibár video de asé kessú añára sai faribólla buli di félaiye de dahá zar. Toi yíanor mazé alhamdulillah beci cúkuriya goijjí, beci dua goijjí añárar ARSAr báiyaindolla, Allaye de asé ítarare hár thaimor mazé kamiyab gorouk, Allaye de asé ducmonottú hefazot gorouk. Toi hár mukabelar mazé Allaye añárar ARSAr báiyaindore zitouk, beci dua goijjí, hár thaimot dua gorát así. Baade óile hóbor to beci. Arekkán hóbor óiye de, ere kessú báiyain de aziya WhatsApp-or mazé abas niyaladde. Hóde zibá niki gella hailla Arkan Rohingya Salvation Army Mog bagir de asé headquarter de asé ekkán ziyán Mondur uttore loi félaiye gáñthi. Yíanore de asé hóde Mog bagi abar hóde aziya beci hótara gorí mariyóre loi félaiye. Eén hoiyóre de asé social mediar mazé abas niyalaiyóre duñrar. Ó mor bái, onor namó nohoir. One de asé ziyán Narenjara mediar mazé, Mog bagir zibá Narenjara media asé, íbar mazé Mog koumoré cánti dibálla buli misá hóbor lekíyore, ziyán niki Narenjara mediaye Mog koumoré cánti dibálla leikké de hotá asé, yíanore de asé tuñí Arkanottú direct hóbor faiya fán gorí buzái dodde. Hóde zibá niki gella hailla Arkan Rohingya Salvation Armye video niyalaiye Mog bagir headquarter loiye de íba de asé, abar Mog bagi aziya aiyóre mari loi félaiye buli hoiyóre zibá uggwá niki abas niyalaiyóre duñror. One ki ARSAre support goródde, naki Mog bagire support goródde, yían to hoi no fari. Hás gorí goloti no goríba, zodi golotor sáte hoódde ói gile, ehón de asé Rohingya koumor activist óite dóriyore, Rohingya koumor am group óite dóriyore, beggúne ek laine, ek torika loiyóre Arkanor mazé Mog bagir loi mukabela gorér. Ze Rohingya koumor activist asé, iíne de asé fura duniyar agamata zeto dóilla kut hásari ókkol asé, iín beggúnor mazé Mog bagire tuli tuliyóre keisor mazé ki gorí féler? Cámil gorí féler. KSDD Mog bagilla, Mog bagi áñçi no fare fán gorí féler. Endilla mehénnot gorér. Arkanor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de zaga bozagar mazé video to atikká ekkán nili aiyér de na. Mog bagire mari mari meçiye meçiye gorí féler. Endilla aró onora añárar tamam Rohingya báiyain ókkol beggúne beca beci dua goró. Aziya yó de asé endilla Mog bagir beci hálot hóraf. Toi eddur hoiyúm onorare, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindilla dua goró. Toi aró dua goró de ki, incállah, añárar báiyainde ki goijjé de no de yián, aziya ki gorí faijjé de no fare de yián de asé, añárare muntu hoiyáibolla, añárare deháibolla, onora añárare dua gorí. Toi yián hoitó saidde mor bái, en thaimor mazé uldha sidha Mog bagiye leikké de Mog koumore buz dibálla, cánti dibálla, Mog koumor hímmot báñgiyóre, rasta rasta sérat de, dái dáiyóre Bangladec farar goi, Bangladecóre kúle faraile Bangladece dóri féler. E obostár mazé Mog koumore cánti dibálla ziín Narenjara midiyaye lekér, iín de asé koumor muntu hoiyóre koumor de asé dil no báñgiyo. Hóbor añárattúno zana asé. Endilla Mog koumore buz dibálla buli arókkan hóbor uri aiccé. Zibá Mog bagi asé, ibáye de asé, át dui át goríyore lamba gorí statement lekíyore, ítarar de asé channelor mazé tuli aiccé. Ziín Arkan Rohingya Salvation Army ye ítarar gáñthi maille yó, ítarar garí furaile yó, ítarare de asé ziyata ziyata maille yó, ziyata sang sang dóille yó, ódin beggín pablik. En hoiyóre de asé lekér. Ítara hoóde pablikore de asé zaga bazagat mura ferar mazé zaito no der, gile mottor dóriyore mari féler. Baade de asé hoóde statementor mazé lekíyore buz der din onorare kessú kessú hoóidde. Cótkara 5% gorí buzái didde eriya. Mog bagiye buz dedde Mog koumore. Hoóde ziín ARSA ye marer, iín de asé pablik, pablikore hoóde deres findaire endilla endilla gorer de. Ziín gáñthi lor, ziín iín lor, iín lor, iín beggín misá, endilla hoiyóre Mog bagire ebbe direct tatkara misá hotá hoiyóre buz dedde. Iínor mazé military hókumot hoóde ibá beci hótara gula kéloiya. Toi íbaye yá ki hoór? Hoóde Mog bagir gáñthi ókkol ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán mariyóre hoóde Arkan Rohingya Salvation Army ye kobza gorí féler. Endilla oinno oinno zagar mazé military hókumote mari satta gorí féler. Endilla ziín Mondu Busidongor mazé asé Mog bagir gáñthi ókkol, iínoré ekkán baade ekkán hoóde Arkan Rohingya Salvation Army mariyóre satta gorí féler. Endilla hoóde aró de asé Rohingya koumor ziín activist ókkol asé, iíne de asé ICJ foijjonto de asé Rohingya koumor case loi Mog bagir de asé hátat, matár uore hátat faní gorí féler. Ki dedde yá? Mog bagire hoilla norom gorédde military ye. Añárar bol loibo. Endilla onorar muntu arekkán nisottú hóbor uri aiccé. Ebar yíanor mazé só military hókumot hoóde ibá hondilla diyan, añárar loi hondilla gorí kélat diyan. Yá zattó Arkan Rohingya Salvation Armyr mara beci hótara ói giyé goi. Bol asé diyan de asé, military hókumote yó dekér, duniyaye dekér. Thaim ibár mazé yá ki aner military hókumote, ziín military ókkolor media asé, Telegramor channelor mazé ítara de asé, óde óde háttinat goríyore aziya lekíyore ki diyé, Mog bagire de asé, Mog koumore uskar. Kiyólla uskar de? Rohingya koumolla, Musolmanolla uskar diye abar. Yiántu de asé ekka zotto hom mara accíl, ettór mazé Rohingya koumore uskail. Baade zetto giya Rohingya koumor 600 de asé manúic mari félail. Yián loi zetto agamata, duniyar agamata case zetto Mog bagilla uiththé, yián loi hotodin de asé Mog bagire uskail. Yá aziya abar nuwa bafe hondilla uskar de. Mog koumore bole sang ken zadedde. Mesal dahádde Mog koumore buzíbolla. Hoóde Libnanor mazé manúic ókkol hondilla goríyore bodoli giyé de, hondilla goríyore bodoli aiccé de, yiánor de asé Libnanor mesal diyóre, Mog koumore mesal di, Rohingya koum musolman ókkolore mesal diyóre, Mog koumore abar uskar. Hóde, añí onoráre baiththá gorí hoi. Ehónor mazé hóde, age hóde Libnan hóde yíanor mazé, 1970or mazé, Libnanor mazé manúic 70% asé, Christian basa accíl, Christian accíl de eriya. 30% hóde ki accíl? Musolman accíl. Ehón hóde 2025or mazé 18% asé musolman óiye, 36% asé Christian óiye goi. Iín hóde tuáñra buzón né, bicí lamba goríyore Mog koumore uskariya, Rohingya koumolla, Rohingya koumor uldo óibolla, Rohingya koumor loi mukabela doromore gorí faribólla. Hóde musolman ókkole duwá tinnúa biya gorí gorí fuain urut urut biyai biyai hóde lamba gorí leikké. Hóde biyai biyai ere ki gorér? Koum barái féler. Endilla Bangladecót giyé de hodún, iya ehón hodún boinné. Endilla Mog koumor mazé age zedún accíl, ehóno edún, en hó hoide asé, iya abar militariye Mog koumore uskar. Hóde Mondhúr uttore ehón de asé, fottí din zaga bozagar mazé ARSA ye hóde marer. Marer de háre? Mog bagire. Lekér de ki pablikore marer buli hoi. Yakkán. Endilla onora dekór. Gella hailla Arakan Rohingya Salvation Armyr ziba Mog bagir headquarter mariyóre loi deháiye, video niyala diye, ibá dekíyore Rohingya koume sóol zorai, goru zorai, hoto zagar mazé kúci gorédde gorér. Macállah. Endilla Arkanor mazé oinno koume goru zorai, muc zorai kúci gorér. Yián onoráttu zana asé né? Te alhamdulillah, ódode añárar báiyain de oinno koume ziín niki kúci gorér, hóbor loi zaiyóre 10 lak tikka goru óile, 15 lak tikka goru óile, 20 lak tiañ der, bola zuri. Oinno koumore, gair koumore. Toi yíanottú sobut, oinno koume beggúne zani farer. ARSA hóde ibá hondilla hókdar de yían. Endilla Mog bagi zimmadar Thweme Naing, zibá niki asé íte fool fool ói zargói. E Rawaddi midiyar muúntu interview dedde onora fúnor, lamba gorí diyé, eddur hottó hoóir. Hoódde ki Arkanor mazé Rohingya koumore genocide goijjé de Mog bagiye, yián de asé duniyar agamata kuthor mazé case ói giyé goi Mog bagilla. En hoiyóre Rawaddi midiyaye sual gorér. Íte ki hoór? Uán haçi félaiye hotá. Íte hoódde ki no, úde Arkanor mazé musolmanottú bare beci hoóde genocide óiye de, ziín gair musolman asé, oinno bezati asé, non muslim ziín asé, iínor uore bóle beci genocide óiye. Hotá hoibólla ar kessú no fadde. Endilla yar agor interview mazé ki hoiló? Mairore búte dóra hoó de. Mor báiyain ókkol, onoráre beci lamba thaim dóra hoi aiyír. Maga, kúza, buza, iín loi honó ham noóibo. Beggín mar allamat. Thweme Naing óite, endilla Mog koumor midiya ókkol óite. Ki hoór? Añára hoóde beci lamba thaim musolman loiyóre, añára loi Mog loiyóre, miliyóre táiya edde Arkanor mazé beci lamba thaim. Mazé mazé hoóde hoziya fozat ó, iín hoóde military hókumote uskai donor duara hoóde, noóito hoóde hoziya fozat noóito. Te hoóde añárattú mili táa foribó de zagar mazé. Ehón de asé hoóde musolmanor hátiyar dóijje de guruf ókkole zaga ba zagar mazé mariyóre hoóde giya gorér. En hoi hoi ki hoiyé de Mog bagir midiya óite, Thweme Naing zibá niki Mog bagir zimmadar asé, íte óite beggúne hoiyé de. Buijjó né kiyólla? Añárar báiyain de, añárar holizar tukura, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain de beci hótara mukabela gorí, hótara mehénnot gorí aiyér. Incáallah, ankorib thaimor mazé añára beggúne dua gorí, jane male modot gorí, ankorib thaimor mazé incáallah añárar yián, ínor fol, ínor faida añára dekíyum, añára faiyum. Yián Allar uore 100 or mazé 100 yekin asé. Toi añárar báiyaindor uore yó ítarar mehénnot loi, ítarar imanot, amanotdari, imandari, ítarar ham loi, beggín loi ítarar uore yó bórusa asé. Kiyólla ítara endilla hótara, macállah, mehénnot gorér. Mog bagi ziín ducmon ókkol asé, ítara ferecanir mazé fori giyé goi. Añára edin mehénnot goríyoré, aziya hóde zimmadaroré, ítarar ARSA zimmadaroré de asé añára Bangladecóre kúle giya gorí félaiyi. Háijjilam de ki ARSA norom ói zaibou goi, ARSA endilla ói zaibou goi, beci báffilam. Yiánolla buli beci mehénnot goríyoré goijjílam. Ehón dekédde, alhamdulillah, añára Rohingya koume alhamdulillah hoi, Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar Commander in Chief Abu Ammar Jununiye endilla endilla zimmadar ókkol, endilla endilla de asé commander ókkol banai di félaiye de Arkanor zobinor mazé. Onora dekór, íbare giya gorónor baade óite ehón ham hondilla soledde, hondilla cúndor ham soledde, onora dekór né. Te tolla hoité saidde mor báiyain, Allah razi táile honikka kessú gorí no faribó. Toi ducmone bout dhoilla gorí saiyé. Añárar ARSA zimmadar dóra foronor baade bout dhoilla abas ókkol di saiyé, leká ókkol leki saiyé, bout dhoilla fitna ókkol gola di saiyé. Alhamdulillah, sóiyi manúic ziín Arkanor mazé zimmadar ókkol asé, iín de asé ARSA zimmadar zibá Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, íbaye banaiyé de manúic ókkol. Óde óde íbar kaida kanun loiyóre solar zettó asé, ducmonor galor mazé ehónor thaimor mazé ki fori giyé goi, sai fori giyé goi. Zendilla zukor mukor mazé sai foille zendilla, yá yó de asé endilla sai fori giyé goi. Te tolla kessú kessú báiyain de aijjó ulla sida abas niyalaibólla soór, beci golot gorór. Ziín e haddúa búl búza mikká óil, ulla sida hotá ókkol hoóil, alhamdulillah, beggín borabor ói giyé goi. Onora ziín niki baáttu samca dara bonníla, onora Allar waste gallín bon gorí félo. Kiyólla, óde óde borabor thík mutafek ítarar talac goríyoré, ítarar beggín loiyóre, hotábattiri hoiyóre, fusár asár loiyóre sailam de maincóttu. Óde óde alhamdulillah borabor aigiyé goi. Hétolla uldha sidha abas bon gorí félo. Zane mane Arkan Rohingya Salvation Army re mor báiyain modot goró. Ó Arkanor Rohingyar juwan ókkol, ki Arkanot ki Bangladecót asó, onora boi no táikko, Arkanor zominot zogói. Añárar báiyain ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún báiyain ókkol asé, beggún de asé ehón moidane jong hoó de, añára fúnnilam de, endilla mukabalar mazé lami giyé goi ítara. Ar zira ziri nái, boi táka táki nái, gáñthir mazé gúnza, gáñthir mazé giya gorá, iín nái ar thaim. Beggún ekkuare lami zargói, alhamdulillah. Hétolla juwan ókkol boi no táikko, mouka ibár mazé beggúne faida loi faro fán, beggúne bák loi faro fán. Beggún de asé, zedún juwan ókkol asó, beggún Arkanor zominor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti zane male lami zogói. Toi dua goijjum, hotá beci ói félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golot óile maf gorí diba deriya.